This girl, give me my assignment, jare. You want to take my assignment? Give me my assignment. Balikis, oníkanra ò sí. Hey, I too know ni. Ẹbí mi ti kọ́ pé èmi mọ̀ kankan. Don't stop. We against the clock. Go, don't stop. We against the clock. Hey, officer, I never do my JSM 101 assignment o. You dey use your function to play. Ọlọ́run ọba ń gbọ́, you no know anything. Eh, this small assignment. Ah, me, I don do copy and paste from Balikisi o. No be something wey you copy from Balikis be that. Eh, ordinary assignment you sef no fit do. Come sit down. Oga, give me something make I copy jare. Copy for where? Abeg, ah, na 1,000 naira o. Officer. You dey whine Jesus. Eh. For something wey you do copy and paste. Ah, you too go and do copy and paste nígbà yẹn. It's 1,000. No 1,000 naira, no copy and paste. Hey, oya, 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 oya. Oya, better. Give me, give me, give me, make I copy. Give me. Oyin ẹ receive. Ọlọ́run ọba gbà. Officer, this thing plenty now. Better start, ah, you know, I wan dey copy this thing before 10 o'clock. Hey, officer, time don go, e don kill me. Miss Gladys don kill me, oh, oh, oh. Mo sọ fún ìyá ẹ, mo sọ fún ìyá ẹ pé kó jẹ́ kó lọ sí Nàìjíríà fún school. Wo, 10 o'clock ni Mrs Gladys, she is on her way. If she enter here now, she go scatter everything. Ah, this thing dey disturb me, abeg. You are doing rubbish. Ah, omo, this thing plenty o. You are doing lunatic, lunatic encyclopedia petanculation of Jajatica. Hey, Jesus Christ of Nazareth. Submit your assignment now. I dey come now, wetin dey worry you sef? Ọlọ́run ọba gbà. Gbogbo wa la ti ya wèrè. Ṣé nǹkan tí wọ́n ṣe make sense? Eh? Where are you going? Wetin happen? Let me Why you guys shouting in my class? Give me my assignment now. Which assignment? Give my assignment now. Miss Gladys, I don't know how. You enter, you say I should give you my assignment. Which assignment? Mo dáràn. Miss Gladys, give me my assignment, jare. Ah, you want to take my assignment? Give me my assignment. Say you see your life now. This is playing. Ha. There is no two ways about it. Rebecca and Hausa, you guys have carried my course already. Go and ask me from your past previous ones. Who? See you guys next time. You see, because of that 1,000 naira now, you make me carry this course. Don't tell about ayé mi jẹ́. Give me back my money. Come and collect it. Ìwà pọ̀pọ̀ ọ̀nà méjì. Give me back my money. Come and collect it. Give me and do your work.